Semak enggau Iya selalu. Semak enggau Iya selalu. Semak enggau Iya selalu. Aku mai berita pasal Jesus, Jesus pelepas dunya tu. Dosa dihapus ya, banyak dibuaya, lalu dipantang atas regang. Sapa ti arap ngagai Iya, iya enda agi diukum, tang deka bulih idup ti meruan laban darah Yesus ti nebus. Haleluya! Haleluya, Yesus Tuhanku. Haleluya, Yesus Rajaku. Haleluya, Iya Penglepasku ari semua dosaku. Diatu semua udah aya. Semua udah aya. Utai disebut Allah Taala. Alam mana iya, alam jaku iya, ti udah nurun ke dunya tu. Sapa ti arap ngagai iya, iya enda agi diukum. Tang deka bulih idup ti meruan laban darah Yesus ti nebus. Haleluya. Haleluya, Yesus Tuhanku. Haleluya, Yesus Rajaku. Haleluya, Iya Penglepasku ari semua dosaku. Haleluya, Yesus Tuhanku. Haleluya, Yesus Rajaku. Haleluya, Iya Penglepasku ari semua dosaku. Ari semua dosaku. Ari semua dosaku. Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Tegaluan Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Bisi ngaga ba atiku Tegaluan Bisi tuchum ba mua aku Bisi tuchum ba mua aku Bisi tuchum ba mua aku Tegaluan Bisi tuchum ba mua aku Bisi tuchum ba mua aku Bisi tuchum ba mua aku Tegaluan Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Tegaluan Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Bisi Yesus ba atiku Tegaluan Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Tegaluan Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Bisi rentak ba kakiku Tegaluan Bisi ngaga ba atiku Tegaluan Bisi tuchum ba mua ku Tegaluan Bisi Yesus ba atiku Tegaluan. Maya ku tama ngadap nuan Tuhan Ku meremi enggau nyembah nuan Ngenjuk ke piring puji ku ke nuan Ting rindu ke ati nuan. Maya ku tama ngadap nuan Tuhan Ku meremi ngau nyembah nuan Ngenjuk ke piring puji ku ke nuan Ting rindu ke ati nuan Ku mai piring puji Ngagai tu kudus nuan Tuhan Atiku penuh enggau puji Nuan cukup manah Oh, Nuan cukup manah Sekali baru maya ku tama. Maya ku tama ngadap nuan Tuhan Ku meremi ngau nyembah nuan Nganjuk ke piring Puji ku ke nuan Ting rindu ke ati nuan Ku mai piring puji Ngagai lu kudus nuan Tuhan Atiku penuh enggau puji Nuan cukup manah Belamanya Ku mai piring puji Ngagai nur kudus nuan Tuhan Atiku penuh enggau puji Nuan cukup manah Oh, Nuan cukup manah. Maya ku tama ngadap nuan Tuhan Ku meremi ngau nyembah nuan Sembah Tuhan Nganjuk ke piring Puji ku ke nuan Ting rindu ke ati nuan Ting rindu ke ati nuan Ting rindu ke ati nuan Haleluya Terima kasih Tuhan Terima kasih Apai Pagi tu Tuhan Kami datai ngagai mua nuan Tuhan Ngadap di mua nuan Meremi di baruh kaki nuan pagi tu Tuhan Mai pengidup kami Mai ati kami. Mai runding kami, mai semengat kami Tuhan. Enggau pengabis pengering kami Tuhan. Kami pagi tu Tuhan deka muji nuan deka nyembah nuan. Tuhan, awakka pengidup kami, awakka tubuh kami, awakka sembah kami pagi tu Tuhan sebaka piring ti bebau rengut di mua nuan pagi tu Tuhan. Tuhan, berkatka gempuru kami pagi tu. Semua kami ke bisi bediri di mua tu pagi tu Tuhan, kena ke kami Tuhan enggau kuasa nuan enggau secara luar biasa. Ngagai bala raban nuan diatu Tuhan ke benung derumah din ke meda secara live. Aku besampi mega Tuhan ngelawa sida iya dini-dini pun sida iya ti benung meda pagi tu. Lawatan Roh Kudus nuan Tuhan bisi ngagai sida iya. Awakka sida iya mega deka diberekatka nengah nengah puji sembah pagi tu, nengah jaku nuan deka dibai pagi tu. Terima kasih Tuhan, awakka nama nuan ke ditinggika, nama nuan dimuliaka di atas semua puji sembah kami pagi tu. Segala basa, mulia, kuasa enggi nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Apai. Di dalam nama Tuhan Jesus aku besampi minta semua sampi tu. Amin. Haleluya. Shalom, selamat pagi semua. Nama berita kitai diatu, nama berita kita ke di rumah dia, ku arap ke semua kitai uh, mega diberkat ke Tuhan enggau pengering ti cukup baru, enggau pengering pengerai ti cukup manah diberi yang ngagai kitai pagi tu. Haleluya. Udah kitai bersedia dekat memuji Tuhan, ku arap kita ke di rumah dia mega sama berdiri enggau kami di mua ditu, kitai deka muji Tuhan kitai. Amen. Haleluya. Kitai deka belagu, kitai begempuru baru. Huh. Aram kita nempik jari kita. Dini dini nur kita pagi tu angkat ke lagu kita muji Tuhan. Amin. Kita gempuru baru deka muji Tuhan. Kitai gempuru baru Saum setuju Utai manah deka nyadi Diberi Tuhan ke nuan Kitai gempuru baru Deka muji Tuhan Dini dini endur kitai Dini dini endur nuan Puji Iya lebuh nuan ningat Puji Iya bakata Si pengerindu Iya ke nuan Kemesai meh Tuhan nuan Puji tinggi nama Iya Yesus meh Meri pengidup ke nuan Bisi roh ti manis Bisi roh ti manis di dutu. Kita ngangkat ke siti puji tu, muji Tuhan. Aram semua kitai tama endur ti tuchi Prime terima kasih ke Tuhan. Puji Tuhan. Laban hari tu digaga Iya. Mansang ngagai Tuhan enggau puji. Iya meri pengaga. Iya meri pengaga. Oh, iya meri pengaga. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Oh, oh. Iya meri pengaga. Oh, iya meri pengaga. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Sekali baru. Aram semua kitai tama endur ti tuchi Beri meh terima kasih ke Tuhan. Puji Tuhan laban hari tu digaga Iya. Mansang ngagai Tuhan enggau puji. Iya meri pengaga. Iya meri pengaga. Oh, iya meri pengaga. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Oh, oh. Iya meri pengaga. Oh, iya meri pengaga. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Iya meri kitai pengaga. Iya meri pengaga. Oh, iya meri pengaga. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Oh, oh. Iya meri pengaga. Oh, iya meri pengaga. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Puji Tuhan. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Puji Tuhan. Puji Tuhan tegal pengerindu Iya. Amin. Amin. Tuhan ti meri kitai pengaga. Amin. Haleluya. Tuhan, kami deka datai ngemaruhka diri di kaki Nuan pagi tu, Tuhan. Kami deka ngangkatka sembah kami, Tuhan. Kami deka besaum enggau Nuan. Kami deka ngampir semak ngagai Nuan. Laban Nuan Tuhan, Nuan ti sumber pengering kami, Nuan ti sumber pengaga kami, Nuan ti pun semua utai dalam pengidup kami. Semina ba Nuan aja Tuhan, kami deka beserah laban kami nemu semina di dalam Nuan aja Tuhan. Pengarap kami, semengat kami deka dikeringka. Aram semua kitai ngangkatka lagu tu ninggi nyembah Tuhan kitai. Aku rindu nyembah Nuan Kediri ngadap mua Nuan Begulai enggau Nuan Aba endur ti tuchi Datai meremi nyembah ba kaki Nuan Peneka. Sekali baru. Aku rindu nyembah Nuan Kediri ngadap mua Nuan Begulai enggau Nuan Aba endur ti tuchi Datai meremi nyembah ba kaki Nuan. Peneka atiku ngerinduka Nuan Tuhan. Laka sembahku ngelantang ke ati Nuan. Sembah Tuhan kitai sekali baru. Aku rindu nyembah Nuan. Oh. Kediri ngadap mua Nuan. Begulai enggau Nuan aba endu ti tuchi datai meremi nyembah ba kaki Nuan. Peneka ati kami Tuhan selalu semak enggau Nuan Tuhan. Laka sembah ku ngelantang ke ati Nuan. Peneka ati kami Tuhan. Peneka atiku ngerinduka Nuan Tuhan. Laka sembah ku ngelantang ke ati Nuan. Peneka atiku ngerinduka Nuan Tuhan. Laka sembahku ngelantang ke ati Nuan. Oh. Amin Tuhan. Perengka ati kami Tuhan. Awak ke pengidup kami selalu ngerindu ngelantang kati nuan Tuhan. Laban kami nemu Tuhan dalam semuanya Tuhan. Dalam semua utai ti nyadi nuntung pengidup kami, kami nemu Nuan Tuhan ti nyadi ke pun pengering kami. Dalam semua utai ti nyadi, aku rindu ke Nuan oh Tuhanku, laban Nuan penebusku, Nuan ti penyaupku. Aku rindu ke Nuan oh Tuhanku. Sekali baru pedah ngagai Tuhan kitai. Dalam semua utai ti nyadi. Padah ketuk ngagai Tuhan. Gaga lagu tu sebagai sampi kita ngagai Tuhan kita. Laban Nuan penebusku, Nuan ti penyaupku. Aku rindu ke Nuan, oh Tuhanku. Sekali baru dalam semua utai ti nyadi. Dalam semua utai ti nyadi. Amin Tuhan. Aku rindu ke Nuan oh Tuhanku, laban Nuan penebusku, Nuan ti penyaupku. utai ti nyadi dalam semua utai ti nyadi oh aku rindu ke nuan oh Tuhanku laban nuan penebusku nuan ti penyaupku aku rindu ke nuan oh Tuhanku laban nuan penebusku laban nuan penebusku amin Amin. Aku rindu ke nuan, oh Tuhanku, laban nuan penebusku, laban nuan penebusku, nuan ti penyaupku. Aku rindu ke nuan, oh Tuhanku. Amin. Laban nuan nya penebus kami. Nuan nya penyaup kami Tuhan. Ketegalnya kami deka rindu ke nuan Tuhan. Amin. Gaga meh aku Tuhan ke rumah sampi nuan ngambi semua suku bangsa datai nyembah Tuhan. Haleluya. Gaga meh kami Tuhan. Gaga meh aku Tuhan ke rumah sampi nuan ngambi semua suku bangsa datai nyembah nuan. Haleluya. Ku mai hidupku diatu ngagai nur kudus nuan Tuhan. Kudus nuan Tuhan. Ba altar nuan aku nyerah semua hidupku. Penuh meh atiku diatu. Haleluya. Enggau kuasa nuan ti baru ngambi kami ulih ninga Tuhan. Aku ulih ninga Ke jaku nuan Tuhan. Jaga meh aku Tuhan ke rumah sampi. Haleluya Tuhan. Ngambi semua suku bangsa datai nyembah Nuan. Gaga meh aku Tuhan Ke rumah sampi Nuan. Haleluya. Ngambi semua suku Bangsa datai nyembah Nuan. Ngambi semua suku bangsa. Ngambi semua suku bangsa datai nyembah Nuan. Ngambi semua suku bangsa datai nyembah Nuan. Haleluya. Haleluya. Amin Tuhan. Amin Tuhan. Haleluya. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Tu sabda ati kami pagi tu Tuhan. Tu lagu ari ati kami pagi tu Tuhan. Tu meh sembah kami pagi tu Tuhan. Tu meh lagu puji kami Tuhan, pantun puji kami. Tu meh sampi kami pagi tu Tuhan. Haleluya. Awak ke nuan Tuhan. Ninga ke iya. Lalu nyambut iya sebaka piring ti bebau rengut di mua nuan pagi tu Apai. Sampi kami Tuhan. Awak ke keluarga kami. Awak ke bansa kami, awak ke menua kami. Khas iya awak ke raban nuan, gerija nuan ditu Tuhan. Kami terus di baruh jaga nuan. Kami terus di dalam nuan Tuhan. Nama pun utai ti nuntung dalam semua utai ti nyadi diatu Tuhan. Awak ke kami merening terus ngagai nuan. Laban kami nemu penyaup kami, pengelepas kami semina di dalam nuan siku aja Apai. Terima kasih pagi tu Tuhan. Pagi tu Tuhan kami deka ninga ke jaku nuan. Awak ke Roh Kudus nuan Tuhan bejaku nengah hamba nuan pagi tu Tuhan. Dini pun semua kami, dini pun bala raban nuan ti benung ninga. Awak ke Roh Kudus nuan terus bekerja ba ati ba runding tiap iku kami pagi tu Tuhan. Terima kasih Apai. Segala puji, segala mulia, kuasa enggi nuan siku aja Apai. Haleluya. Di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi minta semua tu. Amin. Shalom. Selamat pagi. Selamat hari Minggu. Ai bechaya magang mua pagi tu. Puji ke nama Tuhan, nama kebuah laba kitai anak Tuhan. Amen. Haleluya. Selamat begempuru pagi tu menyadi dalam Tuhan Jesus ba hari Minggu tu. Nyadi kitai sama-sama deka belajar ke ninga ke nama utai ke di beri Tuhan ke kitai pagi tu. Tapi bedau kitai ngagai jaku Tuhan, aku mai kitai dulu besampi kena kitai ngepun ke uh, ajar kitai pagi tu. Kitai nak tunda mai dalam kuasa Tuhan kitai. Dalam kita sama ngenduk kepala, kita besampi au. Di dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. O Allah Taala, Apai kami ti di serega. Nuan ti pemadu bekuasa, Nuan ti ngaga semua utai, idup tauka mati. Awakka nitihka peneka Nuan mega Apai di dunya tu enggau di serega. Allah Taala Apai kami ti ngelala Nuan pagi tu selama iya kami endang ngelala Nuan laban kami nemu semina nengah Anak Nuan Jesus Kristus ti nyadi Tuhan nyadi keselamatan kami. Nyadi pagi tu apai kami semua datai mai pengidup kami ngagai nuan. Awak ke semua sembah puji, semua jaku mulia kami ngagai nuan diterima nuan laban kami nemu nuan endang patut dikemesaika, patut dikemuliaka. Nyadi pagi tu apai aku ditu bediri nyadika mulut nuan pagi tu ngambika nusi berita manah ajar iring ke semua pengidup kami ti nyadi anak nuan. Nyadi Tuhan aku enda lebih ari bala menyadi kami ke ninga di baruh nya tang aku semina bepanggai ba nuan aja. Ti meri aku penemu meri aku penau kena kami belajar kema kami nemu nama utai ke disebut nuan dalam bup kudus nuan. Nya pagi tu apai minta kuasa roh kudus nuan datai ke tiap-tiap pengidup kami semua. Sama ada kami ke ninga sama ada aku ke bejaku ditu. Awakka kami terus faham terus nemu nama utai ti ku nuan ti ajar nuan ngagai kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus awakka nadai utai ngachau ngeregau pengidup kami. Tang kami semina muka pengidup kami ngagai nuan aja pagi tu. Awakka nuan meh bekerja luar biasa dalam pengidup kami semua. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Tu besampi kami pagi tu. Semina minta nya. Di dalam nama Jesus Tuhan Juru Selamat enggau Penebus kami. Amin. Haleluya. Pagi tu menyadi dalam Tuhan Jesus kitai belabuh ba jaku Tuhan kitai deka macha ari teks ke udah disedia ke aku kena kitai pagi tu iya nya diambi aku ari bup Epesus bagi tiga ari ayat 14 ngagai 21. Aku tu ngena bup ke baru Nyadi aku arap kitai sama bisi bup ti baru tu bup ke lama aku enda tingat ke nama page iya. Nya alai kitai ba bup ti baru tu kitai meda ba bup Epesus bagi tiga ayat ari 14 ngagai 21 dia nya ba lambar 319 ari bup kudus ke baru. Aku macha berengkah dulu ke kitai. Sama macha mega. Pengerindu Kristus nya ku tajuk dia. Ayat 14, nya meh kebuah aku besugang di mua Apai, ke meri nuan, ke meri nama ngagai semua ruang bilik ti di serega enggau di dunya. Di dunya. Aku besampi ngambika ari pemesai pengaya Iya ti bemulia, Iya ngering ati, ngeringka ati kita ngena kuasa ulih Roh Iya, sereta ngambika Kristus diau dalam ati kita ulih pengarap, lebuh kita beurat sereta negapka diri dalam pengerindu. Aku besampi ngambika kita sama enggau semua nembiak Allah Taala bisi kuasa kena nemu pemesai, pemanjai, peninggi enggau penalam pengerindu Kristus ti ngelui peragam mensia ngambika kita dipenuhka enggau semua personaliti Allah Taala. Ngagai Iya ke ulih ngereja utai lebih ari ti dipinta tauka diperagam kitai ulih kuasa ti bekereja dalam kitai. Awakka semua turun menurun dalam eklisia enggau dalam Jesus Kristus ngemuliaka Iya belama-lama iya. Amin. Haleluya. Nyadi dalam Tuhan Jesus, Kita meda, kitai nemu, kitai bukai semina ninga. Taun 2021 tu, kitai udah diatu menyadi dalam Tuhan Jesus datai ba bulan ke kedua. Au, bulan dua tu agi mengkang dalam adat betagang. Eh. Bisi ku ninga ba radio betagang pun start baru berengkah baru kena hari 15 hari bulan endo ngagai satu hari bulan tiga la. Nya utai ke di pending ku pagi tadi ba berita kitai Iban madah ke adat betagang tu terus dikena perintah nagang kitai begulai pangan diri ngerapat kediri baka ke selama. Diatu kitai ditagang ngena chara ti diatur perintah nya dikumbai ku orang SOP. Adat tu dikena keseluruhan dalam Malaysia tu. Nya alai adat betagang tu menyadi dalam Tuhan Jesus balat endar nekan pengidup kitai semua. Dini-dini endur ba ni maya mega. Nya alai bulan tiga ila tauka bulan Mac ila Kitai enda nemu bekeni chara bekeni gaya utai tu deka nyadi kitai besampi amat-amat ngagai Tuhan awakka Tuhan mutuska semua kuasa-kuasa penyakit ti jai tu ke ngerampas pengidup kitai di dunya tu. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus penyakit covid 19 tu penyakit ti luar biasa ba. Kitai enda nemu puncha iya ari ni penatai iya. Tak seluruh dunya tu. Digenggam iya. Keni ku kitai meda pemesai pengemit ti nya. Nya alai ari nya tadi menyadi kitai diajar diasuh dipinta enda tau enda nitihka adat ke udah dikemendarka perintah dikena kitai nyaga menua kitai, keluarga kitai enggau diri kitai empu. Nya kitai tetap bejaga-jaga. Amen. Nya utai ke enda tau enda dikereja kitai nya bejaga tu mayuh bendar chara iya. Bisi kitai yang tadi enda dasuh bejalai, enda dasuh mindah kulu keli, enda dasuh betugung kelalu mayuh. Tang kitai mensia tu sigi amat ka bisi ke ke ngasi bisi ke enda. Orang enda ngasuh kawin maya tu kawin ka keda. Enda diasuh nama nya makai pengerami semua ngintu hari pengada tu dikereja ga utai nya. Nya ulah-ulah mensia tu. Nya alai menyadi kitai patut enggau ati ti sabar. Tau ditunda ke ga maya ketika kawin nya tang tau sain dulu baka kemaya hari tu. Anang guai berami ngirup, anang guai ngemabuk kediri dulu. Anang guai makai kek semua ti bisi nya. Tang kitai bejaga-jaga. Nya alai, kitai orang Kristian endang bisi asas kitai empu. Nya kitai enda tau enda kitai ngena chara kitai ngelaban utai tu. Kitai enda ngena senyata baka bom ke senapang baka utai dikena dunya tu. Tang kitai bisi special senyata ti enda ulih dipeda orang bukai. Semina kitai ke sama arap kitai Kristian tu bisi senyata ti nyelai ari senyata dikena orang bukai. Amen nya. Nama senyata kitai ku aku nya tadi menyadi Tuhan Jesus. Nya alai kitai mesti ngena siti ari chara kitai ti kena kitai ngelaban iya. Nya senyata ti bekuasa ti diberi Tuhan ngagai kitai. Nadai orang ulih meri kitai. Kitai ulih ngudar senyata kena kitai tu lalu udar ari uhh Amerika enda ulih ari Jipun, China kitai enda ulih ngudar senyata kena kitai tu tang semina ari iya ti pemadu bekuasa iya nya Allah Apai kitai, Allah Taala kitai. Amen. Nyadi iya meri kitai senyata. Endang udah diberi iya dulu pabila kitai udah nerima Jesus, pabila kitai udah nyadi anak iya, senyata udah tetap disemaya ke iya ngagai kitai lalu diberi iya dikena kitai di dunya tu ngelaban semua kuasa-kuasa ti deka ngerusak tauka enda manah dalam pengidup kitai. Nya alai kuasa ti ku aku tadi. Siti ari kuasa tu iya nya besampi. Nya senyata kitai nya besampi. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus nitihka ari sekeda arti ku ari teks ti dibacha kitai pagi tu tadi nya bacha tu iya nya ngenang sampal eh ngenangka sampi Rasul Paulus. Rasul Paulus maya nya lebuh iya ti nginjil di serata menua Asia Tenggara maya nya kelia. Dia iya ngena kuasa sampi aja kena ngelaban semua pekara-pekara ti ka nekan pengidup orang Kristian, orang ke baru enggau bala-bala nembiak iya mega, bala murid-murid iya. Nya alai ku iya, sampi tu aja meh dikena kitai ngelaban semua kuasa nya tadi. Nya alai Rasul Paul udah ngajar kitai awakka utai tu tadi sampi tu nyadika ajar. Nyadi ke iring, nyadi ke chunto mega ngagai kitai semua ke di dalam Kristus Yesus. Nyadi sampi Paul tauka sampi pas eh ti nya Paulus tu terang amat ngajar kitai laban besampi. Nyadi siti ari tanggung pengawa ti pemadu besai Ba raban kitai semua segerija kitai ba ruang bilik ba rumah tangga ngagai semua orang ti arap mega. Nya alai ari tegal nama utai nya tau dikereja kitai iya nya ari tegal pengerindu siti iya nya pengerindu di entara kitai enggau diri sama diri tang kelebih agi iya endar kitai Ti tuai-tuai tu megai gerija baka sida pastor-pastor kitai, deacon-deacon kitai, tuai-tuai indu kitai, tuai-tuai pemuda-pemudi kitai laki tauka indu semua nya bisi bagi di dalam gerija tu ngereja pengawa ti endang iya patut nyadi tanggungjawab kitai semua iya nya besampi. Nya lalu nyadi dalam Tuhan Jesus kitai enda tau enda Ngereja utai nya lalu enda tau ditinggalka pengawa tu. Nyelai ba semua utai tu tadi menyadi kitai nemu nama kebuah kitai tau besampi. Nama kebuah kitai besampi? Nama reti nya ba kitai? Nama reti nya ba pengarap kitai semua? Ari nembiak sekula uhh Nama nya. Sekula minggu udah diajar kita besampi bala anak kitai, bala uchu kitai. Laban hari nya tadi kitai beratika ari sida ke mit sampai kitai ke besai tuai dalam gerija kitai tau bulih penguntung ti besai ari segi kuasa ke diberi Tuhan. Kitai bulih pengering, kitai bulih penegap. Dalam pengarap sereta mansang dalam pengarap mega iya nya di dalam pengerindu Kristus Jesus. Nya kebuah kitai enda tau enda bebendar dalam kitai besampi sereta ngereja pengawa Tuhan tu tadi. Dua-dua pengawa tu ngereja iya enggau sampi nya enda tau enda dikereja nadai tau timpang. Pabila ngereja pengawa Tuhan dalam pelayanan kitai, sampi dulu, sampi dudi, sampi tengah. Tak sampi nya meh pengawa kitai. Laban nya kena kitai bejaku enggau apai kitai. Kitai enda ulih ngena aaa tanda-tanda ngena jari tang kitai ngena jaku, ngena mulut kitai. Ni utai ke patut disebut kitai ngagai Tuhan kitai ngagai apai kitai nya meh disebut kitai. Baka kitai ke minta utai ngagai apai indai kitai di dunya tu. Nya reti sampi lebuh kitai ngajar bala anak kitai. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus, tiap-tiap iku kitai ti besampi ngambika pulai ke siti chara ti dalam keselamatan ke semua raban kitai, semua gerija kitai. Nya alai tu meh siti teladan. Ke kitai semua ke di kumbai kitai diri empu tu nyadi kuli Tuhan kitai tu. Hamba dalam jaku Melayu. Hamba tu ga kuli deh. Tang kitai enda nyebut jaku kuli tu laban nya enda manah tinga kitai. Kuli tu ti kelia nadai gaji hamba tu. Tang diatu bekuli bisi gaji. Kadang orang kitai bekuli ngaga rumah tu nyadi tukang plasta semen besai amat gaji. Tukang kayu besai gaji. Semina bekuli sebarang pengawa nya ke kurang mimit. Tang nya reti kuli bisi gaji. Tuhan madah jaku Bup Kudus ba bisi nyebut kuli mega tauka ulun kelia. Nyadi jaku nya tadi kena kitai nyebut diri empu nyadi pekerja Tuhan chara kitai enggau ati kitai nya ngemaruhka diri. Laban kitai tu ukai orang ke ngaji orang tang kitai tu digaji. Kitai tu diberi uhh utai pabila kitai udah bekerja tadi. Nya kumbai kitai uhh nama nya tadi. Utai ke ulih kitai bekereja ke nyadi kuli meh tadi. Tang Tuhan, kitai taja kitai tu tadi dikumbai hamba Iya, kumbai ulun Iya, tang kitai tu pengabis orang ke dikerinduka Iya. Orang ti dikesayauka Allah Taala Apai kitai. Semua kitai ti arapka Iya. Kitai enda kala ditinggalka dini-dini endur kitai. Kediri bala bala mayuh tauka dini endur kitai Iya endang bisi enggau kitai. Laban Iya udah udah bejanji enggau kitai, ku Iya, Siku dua kita begulai diri sampi tu ke begulai nyebut jaku Tuhan, Aku bisi enggau kita dia. Semua utai tu ditemu kitai magang sampai ke anak kitai udah diajar kitai. Nyadi tu pai patut di temu kitai semua reti jaku nya tadi laban kitai tu nyadi hamba Tuhan tu tadi, anak Tuhan meh nya ngambika selalu ngembing, selalu ngiring, selalu ngemai semua raban-raban gerija lalu ngemai pemansang pertumbuhan ba gerija kitai selama-lama iya. Nya pengawa kitai ke dalam pengerindu Tuhan dalam ngereja pengawa nitihka utai ke patut kena kitai ngemansang gerija kitai dalam dunya tu. Dalam nyadi dalam Tuhan Jesus tadi kita berati ke dari ayat kita dibaca kita tadi. Iya nya kita meda dulu taja iya nyingkang tadi ayat 16 eh, kita patut besampi ke nama utai ku ditu. Sebut tadi tu. Ku iya ditu, aku besampi ngambi ke ari pemesai pengaya iya ti bemulia iya ngeringka ati kita ngena kuasa ulih roh iya. Nya alai ditu kitai beratika pengering nya tadi nya ari tegal pengaya nya. Pengaya sereta mulia Tuhan Jesus. Ditu kitai beratika mayuh kitai tadi lebuh kitai besampi. Tang panjai pandak sampi kitai tadi kitai enda iya semina nyebut jaku siti nya tadi kitai minta siti nya tadi kitai madahka penusah kitai. Lalu kitai lalu muji ngemesai ngemuliaka Allah Taala nya ke enda tau enda disebut kitai. Taja kitai tu udah nyebut semua utai ke deka kitai tang laban Tuhan tu kitai udah nemu iya. Pemeri iya ti ukai nitihka peneka kitai ke minta tang nitihka peneka Allah Taala kitai empu. Nya alai kedua pengering nya tadi ari tega tulung ulih kuasa Roh Tuhan aja. Ukai ari pengering diri empu. Ukai tegal kitai nya landik besampi, ukai tegal kitai nya nemu besampi panjai. Nemu utai disebut magang-magang-magang. Bisi ke orang ke enda betemu besampi mega pandak amat besampi tang ati iya tadi Tuhan udah nemu. Nya alai ke sebendar nya tadi. Sampi ti ari ati enggau pemendar ti nya patut dipegai kitai semua nya dalam ati kitai nya kitai besampi enggau tulus ikhlas kitai. Bukai semina kitai nyebut iya tang ari ati enggau enggau pemendar kitai ke nyebut jaku ngagai Tuhan tadi. Jalai ketiga iya mega pengering nya tadi ari tegal jaku Tuhan ti seruran didinga kitai. Jaku Tuhan selalu dibacha tuo. Terang bendar Rasul Paul nerangka kitai ba 2 Peter 1 ayat 19 Kitai beratika jaku ditu. Ku iya ditu ba surat Peter ti kedua ayat 19 bagian satu. Lalu nanya lalu nya ku iya ngasuh kami arap agi ke jaku sida nabi. Kita untung enti kita mendingka pesan nya laban pesan nya baka lampu ti manchar ba endur ti petang nyentuk ngagai rerak tawas lalu penampak Bintang pagi manchar dalam ati kita. Nya manah enda leka jaku nya ti. Nya kitai beratika uhh penguntung ari kitai ti ninga pesan Allah Taala ti meri ati kitai gaga sereta berasai lantang. Laban jaku Allah Taala tu ti ukai semina didinga kitai tang bisi jaku nya ti mayuh macham. Bisi nya jaku nganu ngajar mesan tang bisi mega jaku nangkan tang mayuh bendar jaku nya tadi ngasuh kitai lantang ati laban Tuhan kitai tu tadi endang meri ke kitai pengelantang. Apabila iya ngajar kitai enti kitai nerima utai ke diberi iya ke kitai ti ajar iya berasai lantang ati ke kitai. Kitai mega berasai lantang ati laban kitai udah mending ke ajar Tuhan. Ukai semina ari kitai macha tang ari kitai ninga ke jaku tangkan ari bai bala orang ti dikena Tuhan baka bala gemala kitai, tuai-tuai kitai sapa saja ti mai jaku Tuhan nya meh nyadika pengelantang ati kitai apabila kitai udah ninga ka jaku ajar Tuhan ari Bup Kudus. Nya alai nya kedua tadi kesatu ti kedua iya ba ayat 17 mega nurun mimit ti meda ti macha baru ba bup eh ba penyanggup eh ba bup ti dibacha kita pagi tadi eh ba teks tadi. Ku iya sereta ngambika Kristus diau dalam ati kita ulih peraga ulih pengarap ku iya ditu lebuh kita beurat sereta ngenegapka diri dalam pengerindu. Nyadi ba tu menyadi dalam Tuhan Jesus kitai patut besampi awakka raban-raban kitai mansang beurat betumbuh mepun ari pengerindu kitai. Pengerindu tu tadi siti utai ke enda tunda di kembuan kitai dalam pengidup kitai ti arap tu tadi. Tang pengerindu amat iya nya sebut kitai mayuh reti tang pengerindu ti tetap nya ukai pengerindu ti bemaya. Lebuh maya kitai ka baru kitai ngereja iya. Nya pengerindu bemaya tang pengerindu tu tadi nya ukai pengerindu ti nama nya nitihka maya kitai ke ka tauka enggai. Tang iya pengerindu ti bemusim tadi enda iya bisi tetap tiap-tiap jam, tiap-tiap maya. Nya alai ba bup uhh nama nya bisi mega ngajar kitai jaku dalam ba Ku dalam 17 ayat 17 mega enggau buku ari bup Jeremiah kita ke meda macha ke kitai ku Tuhan dia. Pagi tu kita meda ari bup Jeremiah ba bagi 31 ayat ti ke 3 pia ditu. Ayat 3 nyebut begitu ke aku pegari di mua sida. Ari jauh ah. Kita orang Israel, aku endang seruran rindu ke kita. Nya kebuah aku seruran ngayan ke pengerindu aku ti meruan belama iya ngagai kita. Allah Taala bejaku ngagai Jeremiah madahka pengerindu iya meh nya. Nya alai ditu Kitai beratika pengerindu Allah Taala, pengerindu ti belama iya. Nya alai pengerindu ti ngemai penemu enggau penau ari Tuhan mega. Nya alai sebut kitai baru bentang bup ti dibacha kitai pagi tu ayat 18 nyemetak bendar madah ku iya aku besampi ngambika kita sama enggau semua nembiak Allah Taala bisi kuasa kena Nemu pemesai, pemanjai, peninggi enggau penalam ba pemanah iya. Kuasa ke diberi Tuhan tu enda ulih dibantah kitai. Nadai utai ulih ngelaban iya. Semua utai ditemu ti kitai ngena kuasa ke diberi Tuhan nya. Amat meh kitai mensia tu menyadi dalam Tuhan Jesus endang mensia tang kitai orang bedosa tang pabila kitai ngena kuasa dari pengerindu Tuhan tu ulih ke nya dikereja kitai nitihka diri empu kitai. Ti ngambi pengerindu Tuhan tu tadi laban iya madah ditu bentang 14 B ti boleh bacha ku tadi nya pengerindu ti nadai ditagang. Jaku Melayu pengerindu nadai batas meh tadi. Pengerindu Tuhan nya tadi kita meda iya penalam pemesai pemanjai peninggi semua utai bisi megang serangkung ke dalam ti dikumbai kitai pengerindu Allah Taala. Nya alai pengerindu ti sebaka enggau pengerindu Kristus Jesus penudi nya tadi iya beratika. Utai nya tadi enda ulih disebut kitai chara kitai mensia kitai enda ulih mandingka enggau pengerindu baka enggi Tuhan Jesus. Kitai meda nama pengawa iya ke dunya tu. Ke dianjung iya, Apai iya ke nurun ke dunya tu nyadi mensia. Sebaka enggau kitai mega. Nemu pedis, nemu salah, nemu ringat, nemu semua utai nya lah, nemu nyabak. Baka mensia meh iya. Tang, siti utai ke kitai enda tetemu kitai ngagai iya, ngagai Jesus iya nya iya Tuhan. Iya endang bisi kuasa ti sebaka enggau Apai iya ke di serega nya kebuah kitai enda ulih mandingka pengerindu kitai enggau pengerindu iya. Pengerindu iya tu iya nadai milih sapa-sapa. Iya mati ke dunya tu. Iya enda ngira sapa dalam dunya tang iya mati ke dunya tu tadi mandangka pengerindu ti diberi Apai iya ngagai iya. Kena iya mandang ngagai kitai semua tu bekenika pengerindu ti ku Tuhan ti dipadah iya ngagai kitai ti diajar ngagai kitai semua bentang ayat 18 peda kitai pagi tu tadi. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus ti kitai meda pulai baru ngagai ayat ti terubah ba 18 tu tadi. Kitai patut besampi ti ngulihka raban kitai ngembuan Roh Kudus ti mai kitai begempung, mai kitai sati, mai kitai sepenemu, mai kitai serunding dalam kitai nyadi orang Kristian, nyadi raban-raban gerija. Laban munyi ku jaku pantun tauka jaku uhh ba lagu kitai bisi kitai ninga Sati kitai teguh, tang ati kitai bepechah, kitai runtuh. Endai amat dalam gerija, dalam dini-dini endur, rumah tangga tauka nama-nama gerempung ti kitai enda sati ngempuan diri kitai ulih bepechah. Kitai enda ulih ngereja pengawa enggau betul laban kitai ti udah terumpang, ti udah runtuh. Nya alai ba ayat ti ke 46 ti kitai meda ba entang bup Kisah Para Rasul. Ba bup Kisah Para Rasul tu enggau dua iti ayat kita ke meda iya ba entang Kisah Para Rasul keempat ayat 32 mega. Kitai deka macha ba teks dua iti tu kita beratika pagi tu kita kumbai kita macha ba teks dua iti tu. Wang kita nemu utai ke disebut ba Kisah Para Rasul tu nama ti ke diajar ke Rasul Paul ngagai kitai. Ba bup uh, Kisah Para Rasul 40 Kisah Rasul 4 ayat 31 Iya nyebut ditu, ku iya, Lebuh sida udah besampi, ku iya, endur sida, endur alai sida ke begempuru lalu berenyang. Semua sida lalu dipenuhka enggau Roh Kudus, lalu sida berani nusui pesan Allah Taala. Ayat ke kedua mega sentuh sekali terus terus sekali ya. Semina sida ke arap sama seati, sama sepenemu lalu nadai siku sida ngumbai utai ti di kemisi sida semina di empu sida kediri tang semua sida bekunsika semua utai ti di kemisi sida enggau pangan diri. Anya kita madahka Kaul nama gempung pabila kitai tadi besetuju nama nya maya kitai besampi enggau pangan diri laban nya mandangka tadi kitai Kristian chara kitai deka nemu pemansang enggau penumbuh gerija kitai baka ke udah dipeda kitai dibacha kitai ba bup Kisah Para Rasul tu tadi. Iya nya nya meh chara sida iya lebuh sida iya besampi Roh Kudus tu datai. Lalu berenyang utai ke endur sida diau nya, beguyat pemesai kuasa Tuhan meri ngagai kuasa-kuasa meri kuasa iya ngagai nembiak ke besampi ngagai Tuhan nya tadi. Nyadi nya utai ke patut di pulai ke ajar kitai laban utai tu tu nyadi kemaya hari tu mega. Taja kitai enda kala meda iya jarang kitai meda tang mayuh gerija di dunya tu ti kitai meda ba YouTube ke nama sama utai nya bula te enda tapi kitai berati ke utai tu nyadi ba menua bukai menua orang ke selalu dipeda kitai tadi nya tau nyadi ke chunto bekeni ku roh kudus tu ngereja pengawa ba raban-raban kitai ti arap tu tadi. Orang ke sakit gerai kemaya nya iya ke enda tau bejalai angkat bejalai. Mayuh utai nyadi maya ti hari di dunya tu mega. Nya iya reti jaku seati tu tadi menyadi. Nya kitai beratika bentang bup Matthew 18 ayat 19 nya. Nya. Reti nya tadi besetuju meh tadi. Utai pinta kitai ulih dikereja kitai laban Tuhan tetap nulung kitai. Kita niba macha yang pagi tu tang arti iya jaku singkat kitai tu iya nya pabila kitai tu besetuju utai tadi endai iya Tuhan tu ninga ka jaku kitai iya lalu nemu nama utai ke ku ati kitai iya lalu ngereja utai nya lalu meri ke utai ke dipinta kitai ngagai iya. Nya meh chara Tuhan kitai tu laban iya meda kitai patut seati, iya meda kitai iya ka deka ka kitai ti serunding, iya ka meda kitai begempung lalu begempung enggau iya mega. Nya kebuah iya ulih meri ka kitai semua utai ti diperlu ka kitai. Taja lebuh kitai minta iya enda kala datai kala nya tang puji ka nama Tuhan laban kitai nemu Dalam penyabar kitai orang Kristian, lebuh kitai minta utai tadi amat kitai enda meda kala nya menya kala nya datai tang kitai nemu Tuhan tu tetap deka nulung kitai. Amen. Sebarang maya Tuhan endang bisi enggau kitai. Nya alai pulai baru ngagai teks ke udah dibacha kitai mega pagi tu ayat ke 19 tu kitai patut besampi ngambika raban-raban kitai nyadi sebaka enggau Kristus Jesus. Kitai empu pundan dipinta tauka kitai sebaka enggau Jesus. Mayuh bendar ayat ba Bup Kudus ti udah diajar kitai pabila kitai besampi tadi. Reti nya tadi menyadi dalam Tuhan Jehovah kuasa nya udah bisi ba kitai. Kadang-kadang kitai pun ulih ngereja pengawa besai ari kereja Jesus mega. Munyi ke jaku ba Bup Kudus tu meh kita ulih ngereja nya nitihka Pengawa ke dikereja aku tauka besai agi ari utai ti udah dikereja aku, ku Jesus madah. Nyadi kitai patut nemu kuasa ke diberi Tuhan ngagai kitai nya ti enda iya kuasa ti amat-amat dikena kitai tauka di di nama dikembuan kitai laban kitai nya ti patut mansang nuju ngagai Kristus Yesus empu. Siti chara kitai meda ba ayat Ake 15 tadi nya nya tu nikal baru mimit ke meri nama ngagai semua ruang bilik ti di serega enggau di dunya. Serega enggau dunya tu menyadi laban kitai nemu tuju kitai endang ke serega dia nyadi kitai di dunya. Tang apai kitai enggau menua kitai ke digagai kitai ke fokus nya kitai tadi serega. Nya mereti tu tadi Kristus nya fokus tuju kitai iya nya ngagai Jesus aja. Reti nya kitai nuju ke serega mega. Laban ari tegal pengarap pengadang kitai ngambika tiap-tiap kitai udah dituliska ba bup pengidup nama kitai nya kitai deka pulai ke serega. Nya alai nama kitai siku-siku enda udah dalam fail Allah Taala. Bisi fail din. Tu jaku aku ke madah fail tanah nemu keni ko kitai berati ku ti nya. Besai ari nya ukai mesti fail kitai dulu menua di dunya tu bisi fail tang fail kitai nya mungkin tau lenyau tau buruk tau abis tang fail Tuhan iya endang meruan belama-lama iya. Amen. Nya alai kitai bisi nama di serega din tu udah ditulis ke bup pengidup. Nya alai lebuh kitai berati mega menyadi dalam Tuhan Jesus ba dua Peter ayat eh bagian tiga ayat 14 maya penganti kitai ke penatai Kristus ti kedua kali kitai diau bebaik ku iya ditu enda bepenyalah lalu nadai nama penimpang. Nya jaku dia nya jaku bantah ayat ba dua Peter tiga ayat 14 tadi. Dia kita berati ke nama reti utai nya. Laban enti nama nya raban-raban kitai semua sebaka enggau Kristus. Kitai deka nemu sereta deka meda dua pekara utai ti deka nyadi. Dua pekara deka nyadi dalam pengidup kitai nya ba ayat ke 20 tu. Benda Epesus udah dibacha ba kitai hari pagi tu tadi. Iya nya Tuhan Allah Taala kitai ulih tetap ngereja utai lebih ari ti dipinta kitai. Ba ayat 20. Ngagai iya ke ulih ngereja utai lebih ari ti dipinta tauka diperagam kitai. Ya. Ulih kuasa ti bekereja dalam kitai. Ayat 21 awakka semua turun menurun dalam eklisia enggau dalam Jesus Kristus ngemuliaka iya belama lama iya. Amin. Nya alai mulia Allah Taala menyadi Tuhan Jesus ba ayat 21 nya ulih diau dalam raban-raban sereta nengah Kristus ngemai kitai semua ngemuliaka Allah Taala. Nya ku reti nya tadi laban utai ti diberi pengerindu ti diberi Kristus ke kitai tadi nya diempu kitai magang-magang ti sama-sama enggau Jesus Kristus kena kitai ngemuliaka Apai kitai ti di serega. Nya tuju kemuliaan Kristus ngagai kitai semua nengah pengerindu iya ngagai kitai ti arapka iya. Pulai baru kitai menyadi ngagai bup Kisah Para Rasul pagi tu. Kena kitai meda ba ayat ti deka di peda kitai pagi tu iya nya ari bup Kisah Para Rasul ayat 12 Bagi 12 bukan ayat bagi 12 ari ayat satu ngagai lima. Macha dulu ah kitai. Yang meda ba surat kisah para rasul bagian 12 dari ayat 1 ngagai 5. Ku iya ditu enggau tajuk nembiak Tuhan balat agi diperinsa. Ba urung nyemaya nya roh nya Raja Herod belabuh merinsaka sekeda raban eklisia. Iya ngasuh orang munuh James menyadi John ngena pedang. Lebuh iya meda orang Judah rindu meda nya, iya lalu nangkap Peter. Utai tu nyadi lebuh gawai roti ti enda beragi. Lebuh iya udah nangkap Peter, iya lalu nutup Peter dalam rumah jil, lalu ngasuh empat bengkah raban soldadu nyaga iya. Laban iya berunding deka nyara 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 Peter di mua nyara Peter di mua orang mayuh udah bekau Gawai Paska. Lebuh Peter benung ditutup dalam rumah jil, laban raban eklisia bebendar amat besampi ke iya ngagai Allah Taala. Tu cherita bala nembiak Tuhan kena jil maya nya nginjil kelia tu bentang kisah para rasul tu. Nya alai nama kebuah penting besampi tu deh menyadi pulai baru ngagai tanya ba tajuk kitai ke sehari tu. Nya alai kadang-kadang besampi laban endang chara kitai biasa lah. Tang besampi tu endang iya patut semua kitai orang Kristian ti endang patut nemu besampi walaupun pandak panjai. Manah jai sampi tu endang mesti ka bisi ba tetiap iku kitai. Besampi minta Tuhan ngelindung, nyaga sereta merekatka pengidup kitai. Nya kesatu. Kedua iya kitai beratika beraban-raban kitai ti baru nerima Kristus meh jaku tu bebendar besampi ari tegal deka endar kena tuntung penguji. Kadang-kadang bala menyadi kitai ke baru-baru takut kena penguji, takut kena penyakit sereta pekara bukai ke mega ke patut nuntung pengidup bala kitai nya baru nyadi orang Kristian. Nya alai sekeda raban-raban ku endang bisi ke pengerindu dalam pengidup bekunsi ke pekara ti mai penanggul begulai besampi enggau pangan diri begempuru kumbai kitai diatu kitai bisi ti agi bisi pelaba aku dalam kitai doa syafaat dah dua hari hari dua bisi diatu neh. Arap kitai nya nadai diubah tang ti iya bisi tadi. Puji nama Tuhan tang ngarap ke bekeni chara kitai gerija ngena chara atur kitai besampi gempuru baru baka ke dua hari hari dua malam hari dua. Jalai nya pulai ngagai atur gerija kitai laban gempari besampi empuru tu endai penting amat kena kitai laban besampi tegal ti ngasika perintah Tuhan. Nya meh kitai meda Ajar Rasul Paulus ngagai gerija kitai besampi awakka kitai tadi ngasika perintah Tuhan. Laban tiap-tiap iku kitai ti arap endang begunaka sampi. Sampi diri empu. Sampi peribadi. Ha? Kitai meratika nama reti nya tadi. Kitai diri empu endang diasuh besampi, kitai enda patut nemu besampi mega kini tunga kitai besampi. Laban kitai tu besampi tu minta, besampi tu kitai tu Bejaku enggau Apai kitai ti di serega nya kebuah kitai ke enda tau enda besampi. Laban nya chara kitai siku-siku nyadi orang ke arap. Mayuh bendar ajar ba Kisah Para Rasul satu ayat keempat. Kisah Para Rasul satu ayat 14 mega madahka utai tu enda iya dikena kitai nyadi orang Kristian iya nya kitai bejaku enggau Allah Taala kitai ngena chara sampi. Laban ari sampi kitai nemu Tuhan enda udah dulu nemu kitai. Tuhan udah ngangau kitai ari dulu apin kitai ada mega. Nya munyi ke ba Kisah Para Rasul satu ayat 24. Sebedau nuan tu ada di dunya tu iya udah ngangau ke nuan. Iya udah mai nuan Dalam dunya tu awakka nuan ngelala Iya, awakka nuan nemu sapa meh Iya ti nyadi Tuhan kitai, lalu Iya ngangau kitai awakka kitai tu nyadi anak Iya. Nya alai besampi menyadi dalam Tuhan Jesus. Mega ari tegal kitai bisi mayuh penanggul, mayuh penusah, mayuh utai ngachau ngeregau kitai nya baru kitai deka besampi. Pekara ti masa tu ti endang utai ke ni nyadi sentiasa ba pengidup kitai, ba raban gerija kitai laban enda iya amat. Lebuh maya kitai ingat, suah agi kitai enda ingat besampi mega. Dari pagi kadang-kadang enda ingat besampi terus terus kitai nya angkat lalu nyau empunga semua. Kadang-kadang enda nyuka bira, enda ingat besampi lalu bira ke jamban. Enda ingat besampi meh tadi tang ka pun enda baka nya laban nya siti nya letat kitai nyuka bira tu. Bedau meh nya besampi dulu laban maya agi ka tinduk nama tak asai perut ti ka ngeluar ke nya. Nyau meh dani tadi ni nya bisi ingat ke sampi deh. Chara nya tadi menyadi Tuhan Jesus nya nya sentiasa nyadi ba pengidup siko siku siku. Nya alai penusah nya tadi menyadi dalam Tuhan Jesus ukai pasal ti disebut kitai pasal gerija nya tadi. Nya pasal diri diri empu nya peribadi kitai. Pasal belanja kitai, pasal pemimpin kitai, pasal tuai kitai nadai nadai ngira utai mesei nya tadi. Laban lebuh kitai besampi tadi nya jaku kitai ngagai Allah Taala minta undi utai ke diperlu kitai. Tang kitai tadi besampi ke raban ti dikira kitai kena penusah ari tegal ngereja pengawa Tuhan, orang ti bedau nerima Jesus, orang ti pedis ati pangan diri, jealous pangan diri, bedengki semua tadi tauka semua pekara ba dalam pengidup kitai ti ngenusah tauka ti nyadika uhh nama penyerekang dalam raban-raban gerija kitai nya utai ke enda iya patut tebai kitai dalam sampi kitai ngambika utai nya enda nyadi dalam pengidup kitai dalam gerija kitai. Alai nyadi dalam Tuhan Jesus Kitai beratika chara kitai dalam kitai begerija, kitai begempung enggau pangan diri tu tadi endang nitihka atur kitai di gerija kitai empu laban nya endang patut dikereja kitai ngambika semua nembiak Tuhan, raban Tuhan, ruang bilik Tuhan tau begempung enggau pangan diri. Nya alai menyadi Tuan Jesus kitai sama udah bela udah nemu chara kitai besampi. Munyi ku disebut aku dulu tadi besampi begulai lebuh kitai besampi syafaat ku orang doa syafaat. Nya endai patut dikereja. Satu besampi kediri empu, besampi bebala mayuh maya gempuru nya endai pengawa kitai nya. Nya kitai nyebut iya. Endang selalu dikereja kitai sampai ke maya hari tu. Kitai meda dari pun tadi kitai dulu muji Tuhan. Tang kitai besampi dulu nya baru kitai muji Tuhan. Besampi dulu nya baru kitai meda jaku Allah Taala. Semua tu tadi menyadi awak kitai bulih kuasa ari Iya. Nya kebuah sampi tu. Ti kitai enda minta utai ke dikena kitai ti ni kitai ulih bulih utai nya. Kitai laban enda nadai kuasa kena kitai ngereja pengawa kitai. Tang kitai minta ngagai Tuhan. Minta ngagai Allah Taala kitai nya baru kitai bulih ngereja pengawa kitai kena kitai uhh ngereja Iya. Nya alai pengasil ari tegal kitai besampi menyadi. Kitai pulai baru ngagai bup Kisah Para Rasul ayat keempat. Pulai pulai ke pun. Pagi tu kitai deka meda chara sampi kitai tadi bulih uhh pengasil tauka asil. Bentang Kisah Para Rasul empat ayat ke 31 tu udah sebut aku tadi nya ti. Kitai bulih pemerani siti ake enda patut dikereja kitai. Kitai berani ngereja pengawa dalam pemetul dalam pemendar kitai nyadi orang ti bejaku ngena nyadi saluran Tuhan. Berani nya lebih ari patut luar biasa kenu ku orang. Kadang-kadang kitai beratika orang ke nyadi pastor ke diambi kitai, orang ke diundangan kitai dalam gerija kitai mayuh utai nyadi ke enda disangka kitai. Pemerani iya ngereja pengawa nya enda iya hari asai iya bisi Tuhan enggau iya. Lalu Tuhan tu ngereja pengawa nya ba mua kitai dia. Kitai nyadi saksi tegal pemerani ti luar biasa dibai orang ti besampi nya tadi. Nya ba ayat 32 tu begempung kitai. Ku iya ditu tadi nya pun ke baru tu tadi. Kitai enda tu nak begempung. Menyadi dalam Tuhan Jesus beserakup. Nya nyadi pengawa ti luar biasa mega dikereja kitai di dunya tu. Enda ulih ditagang-tagang. Mayuh utai deka nyadi dipeda kitai. Nya alai iya dikumbai kitai luar biasa. Ayat 33 ngembuan kuasa luar biasa. Nya utai ke deka ditemu kitai semua. Ayat 33 tadi ngembuan pengerindu luar biasa mega. Sama utai nya tadi tau nyadi dalam pengidup kitai orang Kristian ti besampi. Nya alai ke ujung iya kisah para rasul uhh bentang ayat ke 34 ngagai 37 tadi ngembuan pemanah, ngembuan penelap, ngembuan pemurah ati lalu bebagika semua utai ke kemisi. Kitai ngagai raban kitai sapa ke perlu sapa ke beguna iya. Nya utai ke dipinta, utai ke ka dipeda, utai ke nyadika asil sampi kitai menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya alai baka nya ku chara tadi taja nya singkat peda kitai pagi tu. Nya alai kena ku nyimpulka jaku ke udah dikunsi pagi tu walaupun nya enda tentu tak mayuh. Nya alai, pertama iya endang iya tuju pengidup kitai Kristian, kitai enda tau enda besampi ke pengering kitai, ke pengerindu, pengasih sereta ngembuan fokus idup ke Kristus Jesus Tuhan kitai. Amen. Nya kedua iya kitai menyadi diperansang nyunto chara besampi ke diambi ari Kisah Para Rasul 12 ayat satu ke lima tadi. Iya reti nya ti kitai begulai sejalai begempung dalam semua pengawa kitai lebih agi dalam sampi kitai. Begulai besampi maya penusah, maya penanggul, maya bisi utai ke nyadi dalam pengidup raban kitai. Nya kitai bejalai begulai ba semua pekara besangkut paut enggau gerija kitai. Besangkut paut enggau ruang bilik gerija kitai. Semua raban-raban kitai, sama raban bukai ti sama pengarap. Nya ti patut diperansang kitai nyunto kitai enda tunda besampi begulai enggau pangan diri. Amen. Haleluya. Nyadi nya naka jaku kitai pagi tu ke dikunsi aku nya alai aku mai kitai besampi pagi tu. Kitai ngenduk kepala kitai dulu pagi tu. Kitai besampi ke raban-raban kitai ti bekereja. Allah Taala Apai kitai ti pemadu bekuasa. Kami raban-raban gerija, kami tinggal di menua ti jauh dikejangka raban kami ti gawa di dini endur sida tasik tauka di endur bukai. Awakka nuan terus merekat pengidup sida, merekat dalam pengawa sida. Nuan terus merekatka utai ke dikena sida, utai ke perlu dipeguna sida. Lebih agi dalam penyaga, dalam pengintu sida iya jam kereja ngambika kami semua ditulung. Dilindung ari semua utai ke ka nganu ka ngachau ngeregau pengidup bala kami ke kereja jauh tauka kereja semak mega Tuhan. Nya alai ke nya sampai kami baka semua kami diberkati enggau sida ti bekereja jauh mega diberkati mega. Sampi mega ka bilik kami di dunya tu raban-raban kereja ke udah kena tinggal penusah kena tinggal semua jaku tinggal pemati tinggal semua utai ke uhh Ngirau ngachau, kami besampi ke Nuan aja meh Allah Taala ti idup belama iya. Meri kuasa roh Nuan ngambika meri pengelantang, meri penyabar ati maya tinggal penusah tu ngambika semua sida, semua kami, semua raban kami ti kena tinggang penusah nama-nama penusah aja masalah pengidup. Nuan aja meh meri kami ati dalam penyenang, dalam pengelantang, dalam pengaga laban Nuan aja ti meri kami pengelantang nya hiburan. Dalam pengidup kami semua meri ke semua utai ti ngasilka utai ke enda manah ti pulai ke pemaik pengidup kami semua. Terima kasih Tuhan sambi ke raban-raban kami ke sakit di dini endur di hospital di rumah tangga kami mega. Lebih agi maya tu Tuhan kami besampi nadai kuasa-kuasa penyakit tak negu kami semua ke arap ke nuan Jesus laban nuan udah meri kami darah suci nuan ti di Dijaga, diintu, dilindung ari semua utai ke enda manah ba dunya kemaya hari tu Tuhan. Terima kasih Tuhan besampi mega ke sida ti bekereja ba hospital. Bala ke nyaga kami, bala sida dutur, bala staf. Oh bala sida polis, bala sida bomba, bala sida tu, sida sida tu, sida rela. Semua orang ke jaga pengidup kami. Beri sida pengering, beri sida penau, penemu. Beri sida penegap dalam kuasa mulia nuan Tuhan. Wak ke sida dijaga nuan ari semua utai ke enda manah tu. Laban sida nyaga penyakit tu enda ngachau kami, enda ngachau mensia, enda ngachau uh, menua. Lalu Tuhan beri sida iya kuasa ti lebih ari kuasa penyakit ke datai laban nuan bekuasa di atas segala kuasa. Terima kasih Kristus. Apai, kami udah diberkat nuan dalam Semua pekara pengidup kami. Lebuh kami mendingka jaku nuan bala kami ninga jaku nuan bala kami belajarka jaku nuan pagi tu. Walaupun nya enda singkat amat walaupun nya enda panjai didinga tang kami nemu nuan meri kami penemu meri kami penau meri kami ati baka kami terus nitihka jaku nuan perintah nuan baka kami terus mansang baka gerija kami tetap mansang Ari kami ti besampi ngagai Nuan, ari kami ti minta ngagai Nuan. Nya meh sampi kami pagi tu Apai. Minta semua sampi kami tu tadi ngagai Nuan. Semina di dalam Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan ti nyadi Juruselamat enggau Penebus kami. Semua kitai nyebut Amin. Haleluya.